Arnór. Það er velgjart á Arnóri. Og þá konum við tegum við sendingu á fjær. Það er á vinstri. Páll og Bjarni Ólafur, það gerir Bjarni með skot. Rétt fram hjá. Þetta kælega. Krossin inn í teginn og Haukur Páll með skalla framhjá. Birgir Már. Nei, dæmir að víti. Gefur en víti hérna. Þetta var út í. Óli, nálætti að verja. Leó skot og Óli verið það vel Fred þá að taka spildina rétt frá hjá Helgi kominn í boltan Helgi Helgi kominn inn í teginn og setur þetta var rættulegt Helgi já, og mark. Og sendingin fyrir Kristín Ingi, koni færi og skot framhjá. Gekk ekki alveg, og Helgi kemur unnar og unnar, hvað gerir unnar? Hann setur hann út á Má. Og Már veit að matta á skot rétt framhjá. Unnar fram á Helga. Rétt með Arnþór er kýli boltan frá Hvað var þetta? Ég ætla að vera búin að lyfta Þar að taka þessa Andri Dór Solbergsson Rétt með sendingun í teginn Það er Gary Martin sjálfur og hann setur hann næst í út á köpu 20 mítur að þér Ívar og Kristín með skalla yfir Skalli og ekkert á þetta Miðuna setur á Helga, Helgi er að meginn og setur hann aftur á Tiago, Tiago tilbaka á Helga og hvað, dæmir Setur ekki inn í teginn og skallatinnur og kælið Nei, aftur víti Þetta var alveg mann niður Held sér rétt Og skorur Öryggi á vinstri kantinum. Unnar Már. Már vel gert á Má. Og brot þetta spjald bara. Rett. Setur hann inn í teginn á Helgi. Vel varið. Það vel gert. Og Matti komið fyrir, sendur við fyrir. Þetta var hættileg. Leiks. Rændutinn hann á. Barðinu og Alex Bergmann. Brýtur hann á sér.